Pastor dan semua guru dan pembantu guru. Terima kasih kepada semua menghadiri mesyuarat yang ke-6. Sebelum mesyuarat bermula, mari kita mempersilakan Pastor untuk memberi doa pembukaan pada mesyuarat malam ini. Selepas itu, diteruskan dengan Pastor untuk memberi perkongsian. Terima kasih atas jemputan guru besar, Saudari Isabel Jong Fong Fong. Mari kita sama-sama kita berdoa. 让我们一起来祷告。Tuhan Bapa di surga, kami puji syukur atas karunia Tuhan sebab kami diberkati sepanjang 5 bulan lebih dalam tahun ini untuk mengajar ataupun kami menolong pengajaran dan juga membantu memupuk murid-murid kanak-kanak di Tatika untuk bertumpul secara sihat dan mereka diajar dengan baiknya. Kami puji syukur atas karunia Tuhan dan pada 5 bulan yang lalu ini kami membuat perhimpunan lebih kurang setiap minggu selepas March. Puji Tuhan dan syukur akan karunia Tuhan. Dan kami ingin menyerahkan mesyuarat ini kepada Tuhan. Khasnya memberi kebijaksanaan dan khidmat kepada guru besar kami, Saudara Israel Chong, supaya beliau boleh mempimpin mesyuarat dengan lancar. Dan kami juga ingin mengambil sikit masa untuk merenung akan firman Tuhan. Tuhan berkatilah kami, supaya melalui firman-Mu kami lebih mengenal akan kebenaran dan jiwa kami diberkati. Dalam nama Kristus Yesus kami doa bersama. Amin. Amin. Sekarang kita sama-sama merenung satu tema, yaitu berbahagialah orang yang dikhianati demi kebenaran. Saudara-saudari, ada orang kata sebenarnya percaya Yesus Kristus kami akan bahagia sebab kita akan diberkati banyak hadaan, kita sukacita dalam semua aspek. Sebenarnya percaya Yesus Kristus itu maksudnya kita tahu Yesus Kristus adalah satu-satunya juru selamat. Apabila kita kata sedemikian, kita berkongsi kepada kawan, mungkin kita ada cabar. Misal kata dalam zaman Roman, apabila Yesus Kristus datang ke dunia, di tempat Jerusalem, Juda ini ditakwil oleh kerajaan Roma. Dan kerajaan Roma itu sebenarnya mereka percayai Tuhan adalah raja mereka. Maka mereka menyembah raja lah. Kalau kamu menyembah Tuhan Yesus, mungkin kamu akan dikhianati ataupun dianiaya, mungkin kamu akan dirotan ataupun kamu akan dihukum sampai mati. Tapi mereka yang benar-benar percaya Kristus Yesus, mereka berasa walaupun badan saya dibunuh, tetapi roh saya diselamatkan. Bagaimana kita boleh menyembah seorang raja itu manusia saja? Mengapa orang dihianati? Sebab mereka tahu hanya Yesus Kristus adalah Tuhan. Orang manusia tidak. Yesus Kristus bukan saja manusia, tetapi dia juga Ilahi, sepenuhnya Ilahi, sepenuhnya Tuhan dan sepenuhnya manusia. Untuk menyelamatkan manusia yang penuh dengan dosa, Tuhan datang dari surga, datang untuk menyelamatkan kita. Saudara-saudari, kita untuk hidup untuk demi Kristus Yesus, kami rela dianiayai. Khasnya pada abad pertama, mereka yang percaya Kristus Yesus itu memikul cabaran dan kos yang besar. Saudara-saudari, bagaimana untuk belajar daripada pengalaman kekasih rohani mengatasi penderitaan. Mereka yang mengakui Yesus Kristus adalah Tuhan, mengakui Yesus adalah juru selamat. Pada awal zaman itu, mereka mungkin akan dimakan dan mereka akan ditongtong sebagai satu hiburan. Saudara-saudari dalam Alkitab, Yesus Kristus kata, berbahagialah orang yang dianiaya oleh sebab kebenaran, karena mereka yang kepunyaan kerajaan surga. Kita hidup di dunia ini adalah sementara, tetapi kita ada kerajaan surga pada masa yang akan datang untuk selama-lamanya. Berbahagialah kamu jika karena aku akan dicerah, dianiayai, dan kepadamu difitnahkan segala yang jahat. Bersukacitalah dan bergembiralah,
Karena upahmu besar di surga, sebab demikian juga telah dianiaya nabi-nabi yang sebelum kamu. Saudara-saudara, sebelum Yesus Kristus datang, Tuhan mengutus banyak nabi-nabi untuk menyampaikan kebenaran. Ada kala sebab raja itu sangat jahat, maka Tuhan mengutus nabi-nabi untuk menyedarkan kepada nabi-nabi, menyedarkan raja-raja supaya mereka boleh faham dosa mereka. Tetapi banyak yang tidak dengar dan bunuh nabi-nabi ataupun hukum nabi-nabi ataupun tidak baik untuk nabi-nabi. Tetapi mereka pada akhirnya mereka dihukum oleh Tuhan. Nabi-nabi ini utus adalah untuk kebaikan raja-raja. Adalah kebaikan untuk negara dan jemaat. Tetapi mereka tidak mendengar. Pada akhirnya Yesus Kristus diutus oleh Tuhan. Sebab mau biar manusia tahu kita manusia sudah berdosa. Kita perlu balik kepada Tuhan. Tapi banyak orang tidak lagi percaya Kristus. Maka membunuh Yesus sampai mati di atas salib. Bagi pengikut Yesus Kristus juga ada dianiaya. Juga ada dibunuh sebab mereka menyembah Injil tentang Kristus Yesus adalah Tuhan datang ke dunia. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, guru-guru, hidup kita ini tidak semuanya berjalan dengan lancar. Apabila kita berhadapan dengan kesukaran dan kemunduran. Setiap orang, sama ada kamu Kristian, kamu tidak Kristian, kamu apa-apa negarawan, apa-apa bangsa, kita tetap akan menghadapi cabaran yang besar dalam jiwa kita. Mungkin ada serangan, Anda pasti berasa kecil hati, malah kayak dalam keinginan Anda, keyakinan Anda sekiranya kamu sentiasa mengalami serangan itu. Tetapi dalam firman Tuhan kata berbahagialah mereka teguh mengikut Yesus Kristus dan bertahan walaupun ada serangan hingga ke akhirnya, tidak kira dalam masa senang atau susah. Dalam gereja, mula-mula jika seseorang dalam keluarga percaya kepada Yesus Kristus, mungkin tidak dapat berdamai dengan ahli keluarga. Saya masih ingat banyak orang kasih tahu saya, oh saya tidak dapat baptis, saya tidak dapat pergi ke gereja sebab ibu bapa tidak begitu suka. Macam saya lah, dahulu kala apabila saya mau pergi ke gereja, abang saya akan membeli hak kepada kita, membeli sikit larangan kepada kita. Mungkin dia takut kita tidak belajar dengan bersungguh-sungguh. Ataupun dia kata, kalau kamu pergi ke gereja, adakah makanan akan disampaikan dari surga? Jadi kita ada sikit tekanan lah. Saudara-saudari, tapi kami tetap pergi. Tetapi kalau kita ada komunikasi dengan baik dengan abang saya bolehlah. Mereka mungkin terpaksa meninggalkan keluar. Ada. Macam saya kawin dengan saya punya bini ya, saya punya papa bini belum percaya Kristus sampai hari ini. Dia tidak begitu suka, tidak begitu suka. Kita ada sedikit tekanan. Ada sebagian ahli keluarga sampai satu tahap. Macam orang M, kalau dia percaya Yesus, mungkin dia akan disingkir daripada keluarga dia. Adalah orang percaya Kristus dan tidak berani akui iman hadapan keluarga. Serta-merta berlaku perpecahan dalam keluarga. Saudara-saudari, ini adalah cabaran. Tapi saya ingin memberi sesuatu saksi kepada kamu. Ada orang dia walaupun dia menghadapi cabaran sedemikian, dia teguh dalam Kristus Yesus. Pada akhirnya iman dan juga jiwanya yang begitu mencari Yesus menjadi kudus dan baik. Pada akhirnya juga akan menyentuh hati orang. Orang Kristen asal seling mau untuk memilih antara Tuhan dan Kristus dan Kristus. Walaupun dia disingkir oleh ahli keluarga. Di sini saya bukan kata kamu percaya Yesus kamu mesti disingkir oleh keluarga lah. Kamu lihat situasi lah. Mengapa mereka tetap hendak percaya Yesus walaupun ada banyak cabaran? Sebab mereka tahu Yesus itu adalah setia. Dan dia mau setia untuk Tuhan. Percayalah bahawa walaupun pada hal ini jika kita setia kepada Tuhan, kita terlalu gerak menghadapi masalah di tempat kerja. Kalau kita tetap kepada Tuhan, mungkin tempat kerja ketika mungkin sangatlah berkristus lah, Kristus berpusat. Tapi setengah-setengah tempat kerja ada susah. Ada mungkin yang ada terima rasuah ataupun pelbagai cara yang tidak berserali dengan kebenaran Tuhan Yesus.
Maka kalau kamu Kristen, kamu tetap mau ikut Yesus, kamu ada cabaran lah. Kamu akan ada cabaran. Saudara-saudari, tetaplah konfliklah dalam hidup dengan pengabdian kepada Tuhan. Sebab kamu punya nilai mungkin ada berbeza dengan sebagian orang yang tidak dapat bersama idea dengan kamu. Mungkin ada orang panggil kamu pergi judi, kamu kata tidak boleh. Saya percaya Yesus, saya tidak judi punya. Tidak main punya. Tegung dah judi. Apakah yang perlu anda lakukan? Yang pertama kita mesti tahu dianiaya demi kebenaran. Mungkin kamu tidak mau judi, dia mau panggil kamu judi. Mereka macam tidak suka kamu. Tapi tak apalah. Mereka yang setia kepada Tuhan dianiai. Mereka yang setia kepada Tuhan akan dianiaya hidup untuk kebenaran. Dia akan dianiai untuk kebenaran. Setia kepada Tuhan tak sampai matilah. Bergantung kepada Yesus Kristus, merindukan keadilan, kebenaran dan kebaikan. Berlaku berbeza daripada dunia terhadap Kristus, kepribadian berhala dan Tuhan palsu, zina dan perjudian palsu. Orang yang dia memang apabila kita hidup demi kebenaran, memang berbeza dengan kehidupan di dunia ini. Kalau saya masih ingat apabila saya bekerja sebagai seorang agent uh, agent periklanan di syarikat newspaper, saya kata, kami tidak boleh ada perhubungan uh, sulit kalau sebelum kahwin. Memang ini perkara biasa sudah, sama ada Kristian atau tidak Kristian. Tapi saya kata, ikut Yesus punya ajaran tidak boleh lah. Oh, dia kata saya lau kutung, saya kotak, saya orang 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 lama. Macam cakap saya bodoh lah. Tapi saya tetap mau, tetap malu, tidak malu sebab saya tahu ini adalah kebenaran. Ini adalah ajaran Yesus. Kita lihat gambar ini, kita tahu orang dahulu kalau kamu percaya Yesus, ada kebelakang kamu ditangkap sampai mati. Disimpan dalam satu tempat di mana singa akan makan kamu. Mereka lihat kamu sebagai satu hiburan. Di sebelah kanan adalah orang Kristian yang telah dihukum mati di tengah-tengah, akan dirobek-robek oleh bintang puas atas salib. Dan sekumpulan orang Kristian, dia tidak terakhir banyak orang di tempat duduk menyaksikan dengan tragis tanpa rasa simpati tetapi sebagai satu hiburan. Saudara-saudari, ada orang dia pergi berinjil macam 5 orang putih ini, dia pergi tapi dia dibunuh. Tapi dia dibunuh, mereka dibunuh. Tetapi mereka kata, kalau saya untuk menginjil Yesus, saya tidak bodoh. Tapi kalau saya tidak menginjil, saya tidak membawa mereka percaya Kristus. Dan itulah yang sesuatu yang tidak dapat disimpan untuk selama-lamanya. Jadi inilah orang dia kata, untuk mendapatkan sesuatu yang tidak boleh hilang, sama sekali tidak bodoh untuk membuat perkara yang tidak boleh disimpan selama. Mereka ada khidmat. Mereka mati untuk kebenaran Tuhan. Itu adalah khidmat. Jadi kita lihat dalam Ibrani kata banyak orang yang percaya Yesus ikut Tuhan sama ada perjanjian lama ataupun perjanjian baru. Mereka dipenjarakan. Mereka macam-macam cubaan. Mereka dilempar batu. Mereka digaji menjadi dua. Mereka dicuba. Mereka dibunuh oleh pedang. Mereka berjalan berkeliling dengan memakai kulit dompak dan kulit kambing. Kesengsaraan, pandang kurung, dipergunungkan dalam guang. Wah, di dalam merayau-layau, dia tidak layak untuk di dunia. Saudara-saudari, kita lihat Ilya pun pernah mau dibunuh oleh Raja Permaisuri. Oh, dia takut sekali. Saudara-saudari, kita lihat Irmaya, dia pun dihina, dipenjarakan. Kita ada lihat orang yang tidak mau menyembah itu patung raja, tapi dia dilempar ke dalam rendam api. Kita lihat Daniel, dia tetap percaya Yesus, dia disimpan dalam kolam singa. Tapi mereka ada yang hidup. Ini memang hiduplah. Tapi ada yang mati yo, macam Petrus, Thomas, Andreas, Bartholomew. Mereka mati. Mereka menyembah Injil Yesus. Ganjaran besar disuka. Jadi saya fikir jika penderitaan di dunia ini dan kemuliaan di surga, maka saya uh, tidak apalah untuk Paulus dia kata. Sebab saya lihat kemuliaan itu lebih besar. Jika anda menghargai kesucian, prinsip hidup akan memusnahkan mereka yang menyukai kebebasan seksual. Jika anda menyukai pandang, anda memberi keterangan terhadap premium. Jika anda berkesederhanaan, tingkah laku hidup anda akan ditegur kepada orang yang berboros-boros. Jika anda sederhana dan bahagia, maka akan menunjukkan kebodohan si pemboros. Jika anda berjalan dengan rendah hati dengan Tuhan,
maka Anda cukup untuk mendedahkan dosa kesemuanya. Jika Anda rajin dalam tepi masa, Anda akan memalukan mereka yang malas dan malas. Jika Anda bercakap dengan belas kasihan, yang berbeza dengan sikap acuh, tak acuh orang. Jika Anda ikhlas dalam berurusan dengan orang, Anda akan menjadikan orang yang berkelakuan baik kelihatan lemeh dan bukan yang bijak. Jika Anda menetapkan fikiran Anda pada perkara-perkara rohani, Anda akan membuat dunia kelihatan kesat. Saudara-saudara, jika seorang pelajar, dia belajar dengan jujur, mereka akan bagaimana? Mereka akan lihat kamu orang yang jujur, tetapi ada orang yang mentipu, yang mungkin tidak suka kamu. Saudara-saudara, bagaimana kamu urus? Tapi kita lihat, kalaulah kita lelah untuk setia kepada Tuhan, pada akhirnya kita akan diberi mahkota. Pasti ada pengheran penderitaan di hidup ini, tetapi tiada penghujung kemuliaan yang telah disediakan untuk kita di surga. Maka saudara-saudari, inilah saya punya perkongsian. Semoga Tuhan memberkati semua orang. Dalam apa yang kita boleh belajar sebagai guru, kita tetap mengikut firman Tuhan dalam kehidupan kita, dalam sebagai guru, mungkin kita bercakap sesuatu yang benar untuk Kristus Yesus. Mungkin ibu bapa tidak faham kamu, ataupun siapa tidak faham kamu, sedangkan mereka cakap sesuatu yang melukakan hati kamu, tak apa, Tuhan akan berkati kamu sebab kamu berbahagia. Orang yang diani demi kebenaran, kamu ada prinsip, Tuhan akan berkati. Ini saja saya punya perkongsian pada malam ini. Semoga Tuhan memberkati semua.